Haimena je hegî ma i zai haimena je Zeme mansa ge kelum de lei, zai i Awang Riam ne namai kezingkeu hezie 18 tingkum 2023 kam mai hegî kedeirei gu mansa Zeme kuâ gene haimena hangge lia gai de ra de lei. Russianme nai Ukrainianme hereitew tat ze bam lam ge, Russianme ne Ukrainian kedei ge hereitew gutbe ge hezai siabe gene hereitew beibe ziegene kedeirei gu heturambe ki International Criminal Court gene Russian gu President Vladimir Putin ze nîm ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zai kedeirei gu heturambe ki International Criminal Court gene Russian gu President Vladimir Putin ze nîm ra hangge kamkeu gaibe za United States Nationme ne ai Ukrainian kedei ge Russian ne hereitewbe lam ge kemat ze pie loi lube chang gene kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zai Russian gu President Vladimir Putin ze nîm ra hangge kamkeu gai ra hangge changbe za Russianme ne Ukrainian dei di ge hereitew gube ge hezai siabe gene hereitew ze mpuimi ramme je kedui lu ze deichat chirunne mak ze civilianme anui gum kuramme ze du deichat zai mpeumi ramme ze du zai henapoine ramme ze du tew keleu lu ne deichat aigumbe lam gene Russian gu President Vladimir Putin ze nîm ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu lei, hezai siabe gene Russianme ne hereitew beibe ziegene. Zai Russian dei dime ne Ukraine dei di ge hereitew ra hangge sipai cham dibe ziegene civilianme anui gum kuramme je mpuiki ge tat kahedaube ge nîm lu ze training kecheîne peiliang gai lu ze herei gimi pei gai lu ze hereitew ra hangge Ukrainian kedei ge gari ne herei gari ne pungtat ze lang gai gai lei ze kacheu lei. Zai ne chirunne mak ze sipaime ramme Ukrainian dei di ge herei ra hangge tat kai lak dunme ramme ze du nchi chine herei ra hangge kum gai gai lei ze kacheu de lei. Zai penui gu Ukrainian country ge hereitew ra hangge tat ze sipaime ram ze Ukrainian sipaime ne kaphezam gai ni mei zai penui tat dau lak ti mei zai herei chi lak ti mei dizai na Russian sipaime ne penui kerai ne chi kahezambe peu ze du deichat ni ni lei ze du kacheu de lei. Zai ne Mumbai State ge nzenai kezingkeu hezie 17 tingkum 2023 rimai ge Mumbai benai Pune gu expressway ge gari nzat ga kesangbe car ze gari kedibe truck chai ge gi gai lu ze mina hangchumme keringting ga gai di de lei ze policeme ne sa lei. Zai Malawi dei di gu President Lazarus Chakwera ne sa ze Malawi dei di ge tingrui ka'nchibe zai tingna teri cyclone wangbe zai deseilobe gene ziemmename chuna chai chang dibe mina hang 326me chai chang de lei ze kacheu lei. Zai ne chirunne mak ze mina chuna peulak ze bamme ze du 796 la lei ze cheu, zai kahezamme ze du mina hang 201me la lei ze sa lei. Zai Lazarus Chakwera ne sa ze pesuangka ge ziemmename ai cyclone tingna teri wangbe, tingrui ka'nchibe zai deseilobe gene penui ki ge bam dau lak ze penui ki ngga ze bamme mina 47200 runne bam de lei ze kacheu de lei. Kane chuna double hang dai di ze mina 183,000 ze mina hang 159me penui ki bam hangga ze la de lei Malawi dei di ge zeu ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Union Home Ministry ne sa ze chuna Agniveer scheme gene sipai tewme leine hangge ai Agniveer scheme gene Indian Army gu ze sipai tew ta di luai lu pat dai dezaine penui hangge tabam kanrobe Central Industrial Security Force, CISF gu reservation seat 10% kaikuâ gai gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram ge ai Agniveer scheme gene Indian Army gume, zai Navy sipai tewme, zai Indian Air Force sipai tewme tingkum kum 5 runne tew gu lei age limit kai lamui lei ze kacheu de lei. Zai penui ai tingkum kum 5 ai Agniveer scheme gene sipai tew loi lu pat dai dezaine penui hangge ai CISF post ze 10% tewdau duime hangge reservation kaikuâ gu lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge Board of Secondary Education Manipur, BOSEM gu High School Leaving Certificate, HSLC, class 10 gu exam henaikum tingkum kum 2023 kaichube mai ge HSLC exam kaime leisiname mina hangchumme bau ne exam kaibe luage hetak siabe, hezai kesiabe tewbeibe ziegene penui je exam kai ra hangge peita di ze lupat ni de lei ze sa lei. Zaine BOSEM me bau ne sa ze aime bau mina hangchumme bau du lupatbe mai ze tat tibe dam mai English subject exam kaibe mai lei ze kacheu de lei. Zaine chige lupat nime bau gu roll number ze 15877, 15860, 15582 lei ze sa lei. Zaine penui je MG Evergreen High School Pallel ge kakatei gu de lei ze kacheu de lei. Zai penui je Ideal High School Pallel Examination Centre gene lupat lei ze sa lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Indiaram ze Indiaram kachibe New India tew rabe hanggene state ge school zai universities teleu ra hangge Muslimme herasieme gu leisiki madrasas leine ze kam to kam lu de lei ze kacheu lei. Zaine state BJP leader ne sa ze Assam state ge ai Muslimme herasieme gu leisiki madrasas leine ze kam to rabe ze 600 riâ lei ze kacheu lei. Zai aipau lam ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne kamkeu gai zai ranglia gaibe ze Karnataka Belagavi ge Pul Bhawan gu rally bambe gene lia gai de lei. Zaine Chief Minister Himanta ne sa ze Bangladesh kau ziemmename ramme Assam ge wang ze anui gu civilization zai culture ramme ze dei kakleu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene pa ne 600 madrasas ze kam to nu lei ze kacheu lei. Zai pa ne aize madrasas leine ze state gene kam to rabe za madrasas ze New India tew kakdaibe ga nang ma lei kagene madrasas kelei ge ze school, college zai universities ramme ze teleu gai gu lei ze kacheu de lei. State ze nto chu ra hanggene zeu ze sa lei. Zaine Hyderabad gu police ne nzenai rimai ge sa ze Southern Indian city of Hyderabad ge tattibe bamai ge multi-storey commercial complex hemi taupatbe gene mina hangserukme chai di zai mina hangserukme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai ai hemi taupatbe bam ze Secunderabad area city ge lei ze sa lei. Zaine chige mina hangserukme bau hemi taupatbe gene chaime bau ze mina hangna mpeumi zai mina hangmedaime mpuimi de lei ze kacheu lei. Zai kahezamme bau mina hangserukme bau ze complex ge hemi taupatbe ziegene penui keringbe nripat le ra hangge nsakkeube gene kahezam ze chuna penui ze treatment pei la lei ze sa lei. Zai policeme ne aipau lam ge case tew gai lu ze investigation lu ze mâ kemat gai dadege chige hemi taupatbe ze mâ kedabe gene mak ze kagene kebabe kantaube current rube gene lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Union Health Minister Doctor Mansukh Mandaviya ne sa ze chuna Indiaram deidi ge MBBS gu hebam ze lak kat peirei lamui de lei ze kacheu de lei. Zaine Health Minister Doctor Mansukh Mandaviya ne sa ze Indiaram deidi ge tattibe tingkum kum 2014 kum ga MBBS seat hebam ze 51,348 runne bam rei de lei ze kacheu de lei. Kagene henai kum tingkum kum 2023 chang gai dadege 1,01,043 la de lei ze kacheu lei. Zaine tattibe tingkum kum 2014 gene henai kum tingkum kum 2023 chang gai dadege hebam MBBS gu seat nto dibe ze 65,335 nto di de lei ze sa lei. Zaine Manipur State ge 26 urban local bodies benai panchayat gu election bam rabe ze ncheukeu hezie 5 benai ndikeu hezie 26 gene bam ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne State Cabinet meeting ai Chief Minister Secretariat gene ngau meeting tew gaibe ne kamkeu gai de lei ze sa lei. Aigene namai kezingkeu hezie 18 tingkum 2023 kam mai hegî kedeirei gu mansa loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.